guys, sekarang kita akan mulai dari ruang tamu dulu ya. Di sini aku ada sepeda yang ini, sepeda yang ini guys. Yang ini punya kakak aku. Ini yang besar, kalau yang ini punya aku. Tuh udah duduk juga. Di sini juga. Dan di depan ada juga. Oke. Situ udah cukup tuh. Tuh ya. Terus nih ngomong karo siapa sih kok? ngomong karo YouTube. Tuh. Miki. Oh, Papa. Tigers. Tumbas lawuh apa mo? Dasar siapa sih ngomong aja? Tigers, ini tempatnya gelap. Di sini Tigers. Yuk kita keluar yuk guys. Ini di situ dapur. Tuh yang ada jendelanya warna pink itu, gedungnya warna pink itu dapur. Di sini tuh kayak untuk kulkas apa gitu. Aku punya sepeda dua. Yang satu punya kakak aku. Bibi Tigers. Aku duduk kesini aja deh. Oke guys, sekarang kita udah di depan nih guys. Lihat tuh. Tuh guys. Ini yang ini temenan aku. Udah lihat kan guys? Aku kira-kira aku tuh punya sekitar, kalau di sini di nenek aku, rumahnya aku sama rumahnya aku yang samping rumah aku itu bersaudara, tapi tuh rumahnya tuh 3 guys. Dan kalau misalnya di situ rumah nenek aku, kalau di sini rumah aku, kalau di sebelah sana sebelah rumah aku itu yang punya mbakku guys. Segitu dulu ya guys. Nanti kalau kalian kurang lihat depan-depannya atau bagian-bagian yang penasaran, nanti tulis di kolom komentar ya guys. Jangan lupa subscribe. Terima kasih.